Peb Hmoob lub neej tsuas yog hlub khwv nyaj khwv tsag, nrhav nyaj tsag sib yoom, tsuas yog hlub ua xyoob li no xwb. Ib hnub ua kuj tau li ib ob puas txhab lossis 100 txhab tej ko coj los yoom. Lub neej ua xyoob mas txom nyem kawg li. Yog tas tseem muaj me nyuam mos moog hab mas haj yam tsi zoo ua, tab sis yog peb Hmoob lub neej yuav tsum tau ua li nuav moog xwb. Tsi muaj lwm yaam kws yuav zoo ua ib yaam li cov xyoob no lawm. Yog tshwj tej xyoob tej ntoo nuav ces peb yeej tsi muaj yam dlaab tsi kuas peb yuav muaj lub laj lim tswv yim yuav moog ua tau nyaj tsag coj lug rua lub cuab lub yig lossis coj lug yuav txhua yaam naav. Qhov nuav yog tseem tab tom kaw xyoob. Nyob rau ntawm qhov chaw kaw xyoob lossis cov ua xyoob nuav muaj tej co mas yog tas puab ua heev ib hnub kuj yuav tau 1 lab hab no na. Yog peb Hmoob Viaj Nam no hu 1 triệu no na, 1 triệu mas yog kuj txaus yug siv lawm ho ntev hab. Ua ib hnub yog tas muaj xyoob mas yus kuj txav tau ntau hab. Tug nuav yog kuv tug yawm yij, tug no tus yog kuv nam hab, tug me tub ntawd yog kuv tug muam tug me tub. Ua nyuam qhuav tau plaub tsib lub hlis lossis tau rau xyaa lub hlis no xwb, kuv kuj tsis tshua yug hab. Ntawm nuav yog ua xyoob ntau hab lawm, mas rov lug tsev sau tshoob kuj tau lawm, yuav tsum tau dig tej nyias sau tawm. Qhov no ces twb yog lug tsev yuav npaj pluas mov noj, tshem zaub ua zaub ua mov noj, mas npaj zaub mov noj tag kis yuav rov qaab moog. Tsis tas li ntawd xwb, peb Hmoob lub neej mas tseem tshuav ntau yaam khwv. Yog ntawm peb mas tsuas yog ua xyoob li no xwb, tsis muaj yaam twg kws peb yuav yooj yim nrhav nyaj tsag yoom na. Peb Hmoob mas moog ua xyoob lossis coob, peb saib rau qhov nuav, cov kws nuav tab tom yog moog ua xyoob ntag. Ib phwb me nyuam, tug luj tug yau los yeej ua tau. Ntawm nuav yog qhov chaw kws ua xyoob nyob rau hauv lub haav dej nuav. Thaum kws ua xyoob mas nwg yug laug lug tso rau ntawd, mas yog ntshai yuav tsum kaw. Qhov no peb moog saib puab ua xyoob saib txav tau npaum li cas. Tej me nyuam no puav leej nra ntej, tau zem kawg. Thaum kws ua xyoob yuav taav su ntawd mas puab mas coj tej me tub me nyuam lossis cov me nyuam ntawd tuaj ntsug qhov xwb los zem dab ntej. Yog kaw kaw xyoob ntawm tej no yog kuv cov txaiv lossis kuv txiv uas yog cov yawm yij. Qhov ntawm no yog kuv tus quas puj hab kuv nam, kuv niam no na. Tseem phua phua xyoob, kaw tag lawm phua xyoob xwb. Ntawm no yog tseem tsis tau tag es ua ib hnub li no mas kuj saab kawg, tab sis nyaj tsag tsis tsawg li, kuj tsis txaus siv tsis txaus yoom kag li. Muab peb Hmoob lug piv rua tej Maab tej Suav mas peb yeej tseem tshuav deb heev, tseem yuav khwv li no moog rua yav tom ntej ntau tshaj li. Qhov kws yuav tsum nplua muaj tsag nplua nuj mas kuj yog ib qho nyuaj kawg. Tab txawm li cas los peb khwv tau li cas los peb yuav li ntawd. Peb tsis tas yuav uas nplua nuj li Maab li Suav, tsuas yog peb muaj txuj kev hlub nyob tau ua ib cuab ib yig, sib haum xeeb, sib hlub sib paab, moog sib txawm peb lub neej Hmoob yeej zoo kawg li lawm. Yog tas peb muaj tsag hab muaj nyaj nplua nuj, peb tsis muaj txuj kev sib hlub sib paab ces yam nkaus li peb nyob twm zeej xwb, yeej tsis muaj leej twg ib tug kwv tij twg yuav lug paab rua yug. Peb cov Hmoob ua xyoob mas li no, kaw tag, muab phua, Nyias muaj nyias yam, muaj yam ntev yam pob, muaj tshwj muaj tshua li ntawd. Txhaj li tau ob sij no ces peb ua xyoob tag lawm, cov mus saib qab sib ncaws. Ntawm no yog lub sij hawm kws peb ua xyoob tag lug es kuv ho pum ob tug nyuag qab sib ncaws na. Cov nyuag qab sib ncaws no mas yog, kuv yog cov qab kws lawv pheej has tas yog qab sib ncaws na. Tus cuam zoo saib kawg ntseem me tiam sis mas muaj peev xwm kawg, ib tug tsi zam ib tug li. Raws li peb xav, peb tuab neeg tseem nyam saib qab sib ncaws li no xwb. Peb sim saib saib leej twg yuav yog tus yeej lossis yuav yog tus swb os. Tab sis qhov tseeb ob tug no tsi tau muaj tus yeej tus swb li, rau qhov tseem muaj paab luj lug muab paab yau tshem kom tsi pub sib ntaus hab na. Ib yaam li peb sib ntaus ces cov hlub pum cov hlub pum lug muab peb cheem hab no na. Peb mam mam saib mus rua yav tom ntej saib puab yuav ntaus zoo li cas. Pum tau li cas? Zoo saib kawg yog. Qhov no ntawd na, nws tab tom sib twb li ntawd, tsi tau ntaus na. Tus lug lug mas nws lug thaab plaub kawg li, nws yuav lug cheem heev na. Tom kiag kiag, sib tus ib ntxiv. Tom kiag kiag. Txawm li os peb saib mas yog yuav tso nyaj mas tsi paub tus twg yeej yuav swb li, tej zaum peb tso nyaj mas ib huam ib yam xwb yeej tsi muaj tus yuav tau kawg li. Rau qhov muaj tus hlub lug cheem li lawm, mej saib saib mas. Ib plag mas tseem tshuav ib tug uas yog nws nuav tus quas puj mas tus poj qaib no mas nws cheem tsi tau na yog. Ib plag mas tseem tshuav li yog peb saib ib plag saib nws tus twg txhaj li lug cheem tau na. Rau qhov cov quas puj lug cheem peb sib ntaus mas puab yeej cheem tsi tau li. Yuav yog leej twg txhaj li cheem tau peb yog peb lug saib tau ke. Saib leej twg yog tus cheem tau peb os. Saib cov qab no hab yog tus twg txhaj li cheem tau puab tsi sib ntaus na. Ntawm no ntag los tseem sib zoo ntau heev li kawg li puas yog? Sib zoo ntxiv. Peb saib tau tus ntawd lug lawm. Tom ntej, tawm tawv ub lug txug tag los. Nim no mas nws, me tus koj tseem yam sib tum puas yog? Mas ntsia los. Ua, tseem tau tsau hab los koj na. Tsum kawg los mas. Li koj xwb phooj ywg zoo tag mus na sib tum hab, me tus ko ntaus tsi muaj tus yeej tus swb li ces ca le los mas. Me ob tug ko, tau los, kuv moog kuv lug, kuv tsi thaab koj lug. Kuv ua tau hauj lwm zoo kawg li, kuv cheem tau ob tug tsi sib ntaus lawm. Peb lug saib qab sib ncaws li no xwb. Ua ntej no kuv yuav coj lug peb lug saib cov me nyuam uas yog kuv ob tug muam li me nyuam. Peb saib tau ob tug muam li cov me nyuam mas ob tug me tub mas txawj zaum hab txawj ua hauj lwm kawg. Txawm peb saib mas ntxim hlub heev puas yog? Ntxim hlub tag tag li. Tus no yog kuv tus muam hlub tus tub, muaj lub npe tas Fwm no na. Yog peb xaab teb chaws no ces peb hu ua Soom Xiav Fwm no mas, tus ntawd mas yog Kws no tus, tiam sis mas tus ntxaav mas peb saib nws me xwb os, tab sis mas nws yog tus tij laug no na. Nws qhov yog tij laug mas yog peb txawm li peb xaav mas yog nws kuj yug tau ib ob kab li ntawd es peb teev qhov ntawd lug mas nws kuj yog tus tij laug hab, nws tus tawm ua ntej no na. Tab sis nws yog thawj tug xwb, nws yeej yuav tsum me, tab sis nws txaiv hab nws nam mas yog tus cov luj kawg. Kuv ntseeg hab cas xav tas nyob tom ntej no mas nws luj hlub hab zoo nraug kawg li. Ntawm no nab ntxwb, nim no nws lub txwv ntuag lawm, tais tus me noob las. Lawv ua si mas lom zem kawg. Saib no mas, koj saib tuaj tim no. Tsi saib tuaj kuv kiag li os. Saib tuaj no mas. Nws tsi txawj saib. Nws saib yuav kuv lub maiv no xav. Nws muab tsi tau mas nws kuj xav quaj. Tus no mas nyias txaus sab ntsho ua nws hauj lwm li xwb. Nws cuag ti ntawd las yog. Txhua txhua me ntxhais me tub, nyuam qhuav tuaj kaug mas, tawm ob tug kaug mas tshiab tshiab, yog peb zam khaus khaus kaug na, xav muaj cov ntawd coj kuv kaug na. Tub kwj mas thaum kws nws tsho pob mas nws mas nyam kawg, muaj qhov ntawd ntsug nws xwb mas nws mas nyam tshaj plaws. Ntawm no yog ib hnub kws zoo os peb cov nkauj muam ntxawg nus tau sib puab tau tuaj ntxig peb nyob rau hnub no ces kuv tau sau zog yees rau ob tug li duab, ob tug me nyuam li duab xwb yog. Ntawm no na, tej zaum kuv tsis txawj yees ho tsis tawm lub taub hau pes tsawg los txawm cas saib tau tus me tub no mas, kuv saib los mas kuv twb nyam kawg li na. Lam nyob tom ntej yus muaj tus me tub zoo li tus no mas yus lub neej kuj kaj sab ntau. Saib kiag cov me tub ntawd, nws twb yog yus li tub ntag, tab sis tsis yog yus txawj yus ntshav mas yog ib qho kws yog yus li tub, txwm hnub ntuj tuaj yus yeej txwb tau ib yam nkaus, yog yus li tub nkaus. Me tub yom, puas yog na? Tig lug, tig lug, tig lug no na. Tus no tig lug, tub kwj, tig lug no. Nws mas yog tas nws pum yus mas nws yuav txeej nkaus xwb, qhov no mas nws chim mas nws tsis xav txais na. Tig lug saib no mas, yog, tig lug saib mas yus khaws mas nws tsis yuav li xwb las. Ua tsaug ntau, li no xwb peb lug saib, tsuas yog muaj li no xwb, ua tsaug.